Aujourd'hui, on va se rencontrer une autre fois dans la vidéo de tissu conjonctif ce cours appartient au module d'histologie. Premièrement, c'est quoi le tissu conjonctif? باللغة العربية يدعى بالنسيج الضام d'origine mésenchymateuse, donc l'origine embryologique c'est la mésenchyme. Il est constitué le stroma conjonctif des chorions muqueuses, le derme, les espaces intra-organes. إذن هذا يكون متواجد في الستروما conjonctif. إذن هو سائل تسبح فيه الخلايا، يوجد بشكل كبير في الميكوز أي في المخاط، في الدرم في الجلد، وفي l'espace intra-organes أي بين الأعضاء. Le tissu conjonctif هو عبارة عن خلايا des cellules plus des fibres وألياف plus substance fondamentale أي مادة أساسية. إذا tissu conjonctif cellules plus fibres plus substance fondamentale. وأيضا يمكنك أن نلاحظ أن الفيبر زائد substance fondamentale نسميها matrice extracellulaire. إذا مادة خارج الخلايا عندما نضيف لها بعض الخلايا تصبح اسمها tissu conjonctif. هذا هو الفرق بين la matrice extracellulaire والتيسيو conjonctif. إذا يجب التفريق بينهم جيدا. الآن مثل ما قلنا أنه تتكون من خلايا دي فيبر دي substance fondamentale. on va détailler يعني ما هما les cellules، ما هي الألياف وما هي la substance fondamentale. أولا les cellules sont fixes et communes des tissus conjonctifs. توجد des cellules fixes مثل الفيبروبلاست في فيبروسيت et adipocyte. إذن الفيبروبلاست فيبروسيت et adipocyte هذو توجد في جميع التيسيو كونجونكتيف الموجود في جميع الجسم. سندقق في كل نوع لاحقا. en transit إذن en transit توجد في البعض والبعض لا. elle appartient principalement au système immunitaire de l'organisme. إذن هذه الخلايا تابعة فقط للنظام المناعي. les macrophages, les mastocytes, les plasmocytes, les lymphocytes, les monocytes et les globules blancs. هذه الأنواع أيضا سندقق فيها في التيسيو سانغان. أولا نبدأ بالسيلول فيكس. قلنا أول سيلول فيكس لفيبروبلاست. من أين تأتي لفيبروبلاست؟ elle dérive des cellules souches mésenchymateuses. هي أي حاجة توجد فيها كلمة بلاست يعني دونك سي فيبروبلاست هما الخلايا الجذعية أو الخلايا الابتدائية. دونك لا فورم أو شكل خلية إيتوالي على شكل نجمة، نوايو أوفويد بيضاوي، لو نوايو بيضاوي، سيتوبلازم بازوفيل. إذن بازوفيل فيه سي ان ميليو بازيك pH basique. les cellules se multiplient activement. Donc يعني هي سريعة الانقسام و élabore des constituts de la matrice extracellulaire. هذه الخلايا هي المفرزة لمكونات الوسط الخارج خلوي الذي تسبح فيه الخلايا. إذن النقطة التي تليها هما les fibrocytes. هما أيضا des cellules plus matures متطورة على الفيبروبلاست. dérive des fibroblastes. شكلهم فيزيفورم ميرزالي dépourvés de prolongement. إذن لا تحتوي على امتدادات، لديها نواة أو نوايو allongé et n'est pas riche en organettes. لا تحتوي على العضيات. إذن شكل الخلايا مهم جدا جدا في مادة الهيستولوجي، وللمعلومات التي أذكرها الآن عليكم حفظها. وكما أكرر بشكل دائم ليس من الضروري ترجمة الكلمات حرفيا. أنا أحاول أن أعطيكم صورة عامة عن الدروس. إذا تريدني أحيانا بعض التعليقات، أنت لا تشرحين الدروس، أنت لا تشرحين. أنا أو الشرح بالنسبة لكم إذا هو الترجمة أعتذر. أنا لا أستطيع أن أترجم درس من بداية إلى النهاية وأنا لدي سيبور أن فرنسي يصبح باللغة العربية. هذا غير منطقي، لأنك إذا فهمت باللغة العربية لن تستطيع الحفظ بالفرنسية. عليك أن تفهم بالفرنسية وتحفظ بالفرنسية كي تستوعب المعلومات أكثر وتستطيع استعمالها أكثر بنفس اللغة. إذا تحويل اللغة هذا لا جدوى منها. ننتقل إذن إلى ليزاديبوسيت، المكون الثالث من لي سيلول فيكس أو الخلايا الثابتة الموجودة في أي تيسيو كونجونكتيف. دونك
إذا les adipocytes يكونون نوعين من la graisse, une graisse blanche et une graisse brune. إذا la graisse blanche, le rôle c'est de produire l'ATP, donc ce sont des cellules ovales, إذا بيضاوية, volumineuses, un noyau aplati, cytoplasme réduit, et des vacuoles. Elle est construite aussi par des vacuoles de graisse qui ont un aspect clair. إذا هاد les vacuoles هي التي تحتوي على المادة الدسمة ولونها clair. C'est pour ça on l'appelle la graisse blanche. Donc la graisse brune, ce sont des cellules mais de petite taille, un noyau central, quelques organites et les vacuoles de graisse sont disséminées. إذا منتشرة هاد les vacuoles de graisse في كل الخلايا. Elles luttent, leur rôle c'est lutter contre le froid chez le nouveau-né. إذن عند الرضيع أو الحديث الولادة وobserver dans la période fœtale. إذن يمكن ملاحظتها من المرحلة الجنينية إلى حين أول أيام الإنسان. Maintenant on passe l'élément transit. إذا قلنا l'élément fixe موجودة في أي tissu conjonctif العضوية لكن transit موجودة في السيستم immunitaire. Premièrement, c'est les macrophages. Ce sont des cellules de grande et régulières. الجميع يعرف les macrophages. macrophages هما البالعات. Dérivent des monocytes. إذا يأتون من les monocytes. Critères morphologiques عندهم un aspect fistonné de membrane plasmique. إذا متموجة الغشاء الخلوي. Les lysosomes en cytoplasme من أجل عملية الهضم. Un noyau polylobulé, إذا متعددة الأنوية. Cellules polymorphes selon la fonction et la localisation. إذا تتغير حسب عندها عدة polymorphes معناتها عندها plusieurs formes. plusieurs morphologies, plusieurs formes حسب la fonction وحسب مقر التواجد. Elles dérivent. Donc les macrophages, elles peuvent devenir des cellules de Kapfer المتواجدة في le foie, des osteoclastes التي تقوم بالتهام العظم الميت, macrophages alvéolaires المتواجدة في les poumons, les cellules de Langerhans épidermiques ليست المتواجدة في البنكرياس بل متواجدة في الإبيدرم أو في الجلد. الآن النوع الثاني هو les mastocytes. Ce sont des cellules grosses, ovales, إذن كبيرة وبيضاوية, une membrane plasmique irrégulière, un noyau central. إذن elle a un noyau central irrégulier aussi. Elle contient des organites classiques ainsi que des organites, des granulations. Les granulations هي حويصلات قد يتواجد فيها الهستامين المسؤول على la vasodilatation أو توسع الشرايين والأوردة. La sérotonine, le myoconstricteur des faisceaux musculaires. إذن هو myoconstricteur إذن الذي يقوم ب la contraction des muscles. L'héparine, c'est un anticoagulant أو مضاد للتخثر. Les plasmocytes الآن elles dérivent des lymphocytes. إذن تأتي من الليمفوسيت. Elles sécrètent l'immunoglobulines أو البروتينات المناعية. Ce sont des cellules ovoïdes, un noyau sphérique avec des chromatines roux. La chromatine elle est roux. وcytoplasme basophile. هذول les caractères cellulaires. توجد أيضا أنواع أخرى من les cellules d'autres types comme les lymphocytes B et les lymphocytes T مادام هذا متواجد في السيستم immunitaire. les monocytes الخلية الإنشائية الماكروفاج et les globules blancs. Il y a plusieurs classes. Il y a la classe B, la classe E et la classe N. هذه الأنواع ندرسها في وقت لاحق. ننتقل الآن إلى les fibres. les fibres توجد عدة أنواع. أولها le fibre de collagène. les fibres de collagène أو الألياف الكولاجين ce sont les plus prédominants. أكثر انتشارا. ce sont des faisceaux parallèles intercroisés. إذا تأتي متوازية ومتداخلة فيما بينها. elles sont longues, extensibles et non élastiques. يعني هي تتمدد ولكن ليست مطاطية. إذا قمنا بتمديد الكولاجين لا يعود إلى شكله الطبيعي. ولونغ طويلة جدا هي تعطي لاسبي دونس أو تعطي القوة للنسيج.
Elle est résistante aux tensions. Elle est colorable par l'iosine en rose. Elle est formée par des fibrilles, ensemble de microfibrilles. إذن هذا الفيسو أو الليف يتكون من مجموعة من الحزم الليفية الصغيرة من الداخل. Chaque microfibrille est formé par des tropocollagènes de nature protéique. إذن tropocollagène هو بروتين عبارة عن بروتين يقوم بتكوين هذه الفيبر. Il y a plusieurs types de collagène. إذن يوجد كولاجين 1 كولاجين 2 كولاجين 3 وكولاجين 4. إذن كولاجين 1 type 1 le plus commun هو الأكثر تواجدا 90%. Il se trouve dans le derme في الجلد, dans les os et les tendons, dans les capsules des organes. capsule des organes أي الغشاء الذي يحيط بكل عضو مثل القلب الكبد كلها متواجدة في أغشية. Type 2 le cartilage hyalin et élastique associé au collagène type 9. إذن يوجد أيضا كولاجين type 9. يكون هذا الكولاجين type 2 مع الكولاجين type 9 مع بعض في الكارتيلاج hyalin et élastique الموجود بين عادة في غضروف الأنف أو الأذن أو بين فقرات العمود الفقري وداخل لكابسول أرتيكولار في المفاصل. Type 3, il constitue les fibres réticulines. Les fibres réticulines أيضا متواجدة في أغلب الغدد مثل الكبد الغدة السعتورية إلى غير ذلك. وكولاجين type 4 dans les membranes basales إذا متواجد في les membranes basales des cellules. ننتقل الآن إلى les fibres de réticuline. Se sont vérifiées anastomosées, denses et inextensibles et souples. إذا anastomosée إذا متقاطعة فيما بينها. Elle est dense يعني متكاثفة وغير قابلة للتمدد. Elle est constituée par des fibrilles de collagène type 3. إذا متكونة من كولاجين type 3. Forme les charpentes des organes. متواجدة أيضا هي أيضا في أغشية الخلايا أغشية الأعضاء et des tissus. إذا في أنسجة الأعضاء أيضا نجدها. الأعضاء يعني الوظيفية في الجسم. Apparaît par coloration argentique ou réaction d'acide périodique PAS. هذا الكشف عن وجود les fibres de réticule بهذه الطريقة. الآن les fibres élastiques elle a de grande résistance. لديها قابلية كبيرة للتمدد والعودة مرة أخرى إلى شكلها الطبيعي مثل المطاط élastique. Elle est constituée de l'élastine et de le collagène type 3 et l'hypoprotéine. هذه 3 مكونات أساسية. Élastine, collagène type 3 et les lipoprotéines. Les fibres sont enroulées إذا هي دائرية de façon aléatoire يعني بشكل عشوائي à l'état relâché se modifier par étirement. إذا عند الشد يتغير الشكل. Coloré par l'iosine elle donne une coloration jaune. توجد في les poumons, les tendons, les ligaments, les vaisseaux هي الأوردة, les cartilages, le derme de la peau. La substance fondamentale, elle est gelée, مثل le gel, amorphe, permettre la diffusion de l'O2, تسمح بمرور الأثنين, et les molécules solubles dans l'eau, منحلة في الماء. Elle contient des protéoglycanes, des glycoprotéines, des macromolécules, l'eau et les sels minéraux. إذا les protéoglycanes هما des grosses molécules longues de longues chaînes de polysaccharides هي سكريات المعروفة باسم les GAG. Les macromolécules géantes ce sont des protéines de liaison à des poils glycoprotéines المتواجدة على الغشاء الخلوي. هي معروفة جدا هي التي تقوم بحمل البروتيو أو البروتيوغليكان من أجل التعرف المناعي أو بما يسمى بالسيل كوت أو الطبقة الجلوسيدية الخارجة عن نطاق الخلية. Et les glycoprotéines أيضا مثل la fibronectine elle attache la cellule à la matrice extracellulaire تسمح بثبات الخلية داخل النسيج الضام.
Donc, on passe dernièrement aux fonctions de tissu conjonctif. Il a une fonction de soutien, دعم, cohésion, ربط, nutrition, تغذية, défense, حماية, stockage, تخزين, des lipides et l'élaboration de certaines substances comme l'histamine, l'héparine et la sérotonine. Enfin, on passe à ce petit schéma qui nous montre les variétés de tissus conjonctifs. Donc, comme on a dit, il y a de tissus conjonctifs adipeux ou دهني غني les cellules adipocytes. Il y a aussi le tissu conjonctif réticulé موجود في الخلايا أو الأعضاء. rétiforme متواجد بكثرة فيه le fibre de collagène et les cellules adipeuses. L'élastique, tissu conjonctif élastique, توجد فيه بكثرة les fibres élastines. إذن كل نوع حسب الخلايا الموجودة فيه. tissu conjonctif muqueux يحتوي على fibre de collagène. mésenchyme يوجد عند l'embryon أو الجنين et produire des autres tissus conjonctifs. إذن le mésenchyme هو الأول tissu conjonctif يظهر عند الإنسان. tissu conjonctif lâche, c'est un tissu de remplissage يقوم بملء الفراغات بين الخلايا. يوجد أيضا في les muscles, في les chorions, في l'appareil digestif, les vaisseaux, etc. autour du cerveau. Finalement, il y a le type dense. Il est riche en fibres de collagène. Quand on dit il est dense, il est riche en fibres de collagène. C'est un tissu, il se trouve dans les tissus solides. Et on peut aussi trouver des cellules denses ou tissus conjonctifs denses non orientés et orientés. Orientés, تكون فيه les fibres parallèles. Non orientés, تكون فيه les fibres anastomosées, إذا متداخلة. إذا هذا ببساطة un petit schéma. يعني هذا الملخص الأخير من أجل فقط معرفة المعلومات المهمة جدا في الدرس. من أجل هذا المهم يعني من الدرس هو معرفة أنواع les tissus conjonctifs parce que c'est un cours très très important qui doit être retenu et il doit être bien retenu لأنه ضروري جدا جدا tissu conjonctif et il est associé à plusieurs pathologies cliniques. إذا هذا من أهم les cours d'histologie qu'il faut retenir. إن شاء الله تكونوا قد استفدتم ولو قليلا من هذا الفيديو. أعتذر جدا على تأخيري في تنزيل الفيديوهات. صراحة كنت مشغولة جدا بالامتحانات. أتمنى لكم التوفيق في امتحاناتكم والأهم الاستمتاع بالدراسة ومحاولة أخذ العلم بحب وبشغف أكثر من الخوف من الرسوب لأن الخوف من الرسوب سيقودك فقط إلى النجاح في العلامات أو العلامات الدراسية لكن الخوف من قلة العلم هو الذي سيقودك إلى النجاح وتحقيق نجاحات أخرى نطمح إليها إن شاء الله جميعا. إذا نلتقي إن شاء الله في فيديو قادم. سأضع لكم في صندوق الوصف هذا الملخص. هذا ملخص شخصي أنا أعددته بنفسي يعني وسأضعه لكم في صندوق الوصف. ولا تبخلوا بالاشتراك في القناة ونشر القناة والإعجاب بالفيديو أو عدم الإعجاب. ابدوا رأيكم وترك تعليق من أجل أي استفسار أو سؤال سواء في هذا الدرس أو في دروس أخرى. ونلتقي بحول الله في فيديو قادم إن شاء الله. Donc ces fibroblastes هما الخلايا الجذعية أو الخلايا الابتدائية. Donc c'est la forme أو شكل الخلية étoilée على شكل نجمة. un noyau ovoïde بيضاوي. le noyau بيضاوي. cytoplasme basophile. إذن basophile فيه c'est un milieu basique. pH basique. les cellules se multiplient activement. Donc يعني هي سريعة الانقسام et la portée constitue de la matrice extracellulaire. هذه الخلايا هي المفرزة لمكونات الوسط الخارج خلوي الذي تسبح فيه الخلايا. إذن النقطة التي تليها هما les fibrocytes. هما أيضا des cellules plus matures متطورة على الفيبروبلاست. dérivent des fibroblastes
شكلهم فيزيفورم ميرزلي dépourvés de prolongement، إذا لا تحتوي على امتدادات، لديها نواة أو نوايو allongé et n'est pas riche en organettes، لا تحتوي على العضيات. إذا شكل الخلايا مهم جدا جدا في مادة الهيستولوجي، والمعلومات التي أذكرها الآن عليكم حفظها. وكما أكرر بشكل دائم، ليس من الضروري ترجمة الكلمات حرفيا. أنا أحاول أن أعطيكم صورة عامة عن الدروس. إذا تردني أحيانا بعض التعليقات: أنت لا تشرحين الدروس، أنت لا تشرحين. أنا أو الشرح بالنسبة لكم إذا هو الترجمة أعتذر، أنا لا أستطيع أن أترجم درس من بداية إلى النهاية وأنا لدي سيبور أن فرنسي ويصبح باللغة العربية. هذا غير منطقي، لأنك إذا فهمت باللغة العربية لن تستطيع الحفظ بالفرنسية. عليك أن تفهم بالفرنسية وتحفظ بالفرنسية كي تستوعب المعلومات أكثر وتستطيع استعمالها أكثر بنفس اللغة. إذا تحويل اللغة هذا لا جدوى منه. ننتقل إذن إلى ليزاديبوسيت، المكون الثالث من لي سيلول فيكس أو الخلايا الثابتة.